Karon guys is mga ligo mi diri sa dagat. Ambot mura siya river guys kay makita ra man nimo di ara o mura gatabok ra ba. Pero di ara kay ang dagat. Tan-awang tubig guys, grabe clear. Oh my gosh, I'm so very excited to swim. Tanawa guys, sugaw lang iyang diri guys. Normal ra gyud ni siya sa masaw. And also the friend of my husband. Amazing. Excited kayo. Oh my gosh. Nindot kaayo ang tubig karon sa masaw guys, kay crystal clear. Char. So hinlo ra siya guys, oy. Hinlo kaayo siya as in. I'm so very happy guys. Kay kaligo na jud ko karon dagat. Charot, dugay na miwa kaligo dagat guys. Katong yagi wala ko naligo kay grabe kaayo ka balod. Kunya hugaw kaayo ang dagat. Pero karon dili ari maligo guys, dili kay mabaw ra kaayo, dili siya lalong. So dili ra kaayo siya kuan guys kanang lalong. So ipakita na ko sa inyo guys ang dagat karon guys, kay grabe ka balod. Balod. May mga tao dira guys. Nabalod kayo siya guys, wey. Lawong ang dagat karon. Mao nang dinaara mi maligo guys. River. Pero sumpay ni siya sa dagat guys. Na, ubana. Ubana. Mahadlok ta kay pasinik ako dai char.